Ústirt qarakólshilik klasteri juwapkershiligi sheklengen jámiyeti tárepinen tórt investiciya joybarı ámelge asırılıp, 600 den aslam puqaranıń bántligi támiyinlengen. Eki rayonda ashıldı, mına Qanlıkól hám Shomanay rayonında. Házirgi waqıtta fermerlerimizge qarakólshilikti rawajlandırıw maqsetinde mine jaylaw jerler tarqatıp berip atırmız. 80 fermer mine aǵza boldı qarakólshilikke. Bul boyınsha mine Shomanay rayonında ónerment apamız Altınay apa Náwbetova menen birgelikte kooperaciyaǵa aǵza qılıp, mine birgelikte jumıs alıp islep atırmız. Sonda ózlerimizde aǵza bolǵan fermerler mine qoyların, júnlerin sol Altınay apamızǵa ákep beremiz. Bulardı soń juwıp, tarap, mine kórip atqanıńızday kiyiz, gilemlerdi, mine sumka, ayaq kiyimlerdi mine shıǵarıp atır. Házirgi waqıtta sol Altınay apa menen birgelikte mine jaqın arada mına 45 adam menen kooperaciya tashkil etip atırmız. Bul mına Diyqanabad hám Musaev APJlarında bizde ashıldı. Álbette, ózlerimizde baǵılıp atırǵan qoy-eshkilerdiń júnlerinen tábiyiy ónimlerdi tayarlawda ónermentlerdiń úlesi joqarı. Shomanaylı Altınay Náwbetova kóp jıllardan berli usı tarmaqta miynet etip kiyatırǵan ónermentshi. Biz jumısı barısı menen tanısar ekenbiz, kóbirek dıqqatımızdı tábiyiy júnnen tayarlanǵan túrli ónimler qatarınan orın alǵan ayaq kiyimler dıqqatımızdı tarttı. Biz shomanaylı Altınay apa Náwbetovanıń shańıraǵındaǵımız. Búgingi kúni óziniń jumısın ápiwayı ǵana tiginshilikten baslaǵan apamız, mine, búgin óz ónermentshiligin jolǵa qoyıp, úlken-úlken jumıslardı baslap jibergen. Biziń bul jerde kóbirek dıqqatımızdı tartqanı, mine, mınanday ayaq kiyimlerdi islep shıǵarıp atırǵanı boldı. Sonday-aq, hátte aqlıǵı da usı jumıstı dawam etip atırıptı. Beksultan, buǵan qashannan baslap qızıqtıń óziń? Men apam menen birge júrip, kishkentayımnan beri úyrendim. 5 jasta edim ǵoy. Gilem toqıwdı, kiyiz basıwdı, etik islewdi, shiy toqıwdı hám de kishkentay suvenirlerdi soǵıwdı úyrendim. Ayaq kiyim soǵıwdı maǵan apam úyretti. Tájiriybeli ónerment bolıp, joqarı oqıw orınlarına kiriw maqsetim bar. Úrp-ádetlerimizdi saqlaǵan halda zamanagóy kiyimlerdi, etiklerdi soǵaman degen úmittemen. Haqıyqatında da, ápiwayı tigiwshilik kásibinen óz jumısın baslaǵan ónermentshiniń tabısı hám jetiskenligi miynetine jarasa. Onıń hár bir óniminde qaraqalpaq xalqınıń milliy naǵısların kóriwimizge boladı. Milliylikti zamanagóylik penen úylesimli etip shıǵarıwdan hesh sharshamaydı. Kerisinshe, maǵan kúsh-quwat beredi, deydi Altınay Náwbetova. Nege, házirgi waqıtta sumka, koshelok, etik, tápishkiniń hám neshe túrlerin, burın tápishkilerge qurı gúlsamay islesek, házirgi gúllerdi túsiriwlerdi, mine, sumkalerdi islep atırıppız, olarǵa da hár túrli dizaynde, minekey, balalar ózleri, aqlıqlar internetke kirip, "Apa, mınanı isleyik", dep, mine, hámmemiz qollap-quwatlap, bizler úyimizdiń ishi menen, xojalıǵımız benen ónermentpiz. Kelinim kóylek tigedi, dizayner, mine, házir bizler kiyizdi basıp, tayarlap bersek, úyde ózim shákirtlerim menen, qızıqqan shákirtlerim menen úyretemen. Sol tayarlap bergende kelinim hám házir usta dárejesine jetti. Sebebi bizlerdiń kiyizden islegen zatlarımızdıń barlıǵın usı jerde ónermentler mektebinde ári shákirt tayarlaydı. Házir bizlerdiń islegen kiyizlerimizdi usı jerde tayar ónim qılıp shıǵarıp atırıptı. Mısalı, ústine, mine, balam ústine kiyip júripti, házir kórdińiz, sol kurtkilerdi islep atırıptı, jeńsizlerdiń neshe túrin islep atırıptı, mine, rawajlanıp atırıppız. Bizler, ónermentlerge Prezidentimiz párman shıǵarıp, sol kóp jeńilliklerdi jaratıp atırıptı. Mine, pensiya jasımda bolsam da, solardan men ilhámlanıp, sol qararlardan, pármanlardan ilhámlanıp, mine, ele de sol ózim ele de rawajlandırmaqshıman. Endi meniń aldıǵa qoyǵan maqsetlerim, usı ózimde bar ónerdi jáne de ele, mine, izlenip, minekey, internet degenge kirseń, kóp nárseler bar eken, aqlıǵım kirip kórsetedi. Sodan ele de kórip, izlenip, ele de bunnan bayıtıp, hár túrli ónimlerimniń túrin kóbeytpekshimen. Endi usı, minekey, jún ónimlerin islep, minekey, biziń usı jún ónimlerine qaraqalpaqtıń naǵısların barlıǵın sol túsirip, ózimizdiń qaraqalpaqtıń brendin jaratpaqshıman. Respublikamızda tez pát penen rawajlanıp atırǵan qarakólshilik tarawında 2022-2027-jıllar ushın rejeler belgilep alınǵan. Bunıń nátiyjesinde bolsa xalıqtı gósh, sút ónimlerine bolǵan talabı unamlı sheshilse, ekinshi tárepten qarakól ónimlerin jetkerip beriw de anaǵurlım asadı.